Singene kumzekelo wethu we-17 apho sinikwe ukuba ingaba loluphi na uluvo olucacisa ngokupheleleyo oonxantathu bethu esibanikwe ngezantsi. Sixelelwe ke kulo nxantathu wokuqala ukuba sinekona engu-90 degrees nengu-60 degrees. Enye asiyixelelwanga. Xa sidibanisa ke u-90 degrees kunye no-60 degrees basinika u-150 degrees. Siyazi ke ukuba xa zidityanisiwe iikona zoonxantathu zisinika 180 degrees. Xa sithabatha ke 150 degrees, 180 degrees, siye sifumane u-30 degrees. Loo nto ithetha ukuba ngaba laa kona iphezulu ilingana no-30 degrees. Kunxantathu wethu wesibini sinikwe u-30 degrees kunye no-90 degrees. Loo nto ithetha ukuba ngaba laa kona singayinikwanga ilingana no-60 degrees. Siyabona ke ukuba aba nxantathu bethu bayalingana kwaye sinikwe ukuba banamacala alinganayo alingana no-80. Yaye ke xa sisazi ukuba iikona zethu zilingana nabani na, siphinde sixelelwe elinye icala, singakwazi ukufumana onke amacala ethu. Loo nto ke ithethe ukuba ngaba phaya kweziya mpendulo zethu siza kukhetha impendulo engu-A, apho kuthiwa oonxantathu bethu bayafana kwaye bayalingana. Sibe ke ngoku siyifumene impendulo yethu yabanxantathu bethu babini. Masitsho siya ngezantsi ke ngoku sibone phaya kulaa mizekelo yethu ukuba ngaba sixelele ntoni na ngabanxantathu apho siza kuthi sikhethe khona. Kuba kaloku sixelelwe mos kwabanxantathu bethu into yoba ngaba amacala amabini, elinye lilingana no-60, elinye lilingana no-90. Kwaphinde elinye sazikhangelela kwelinye into yoba ngaba elinye icala lilingana no-30, enye ikona enye ilingana no-60. Phaya siyaxelelwa phaya kulaa ndawo ukuba ngaba impendulo yethu ngu-A. Masidlulele ke kumzekelo wethu olandelayo. Kumzekelo wethu ke we-18 nesizama ukubeka phaya ebhodini yethu, kuthiwa masiqinisekise ukuba unxantathu u-HGI uyafana na nonxantathu u-JKL. Uze ukhumbule ke xa ubona laa nto ibhalwe ngathi ngu-S ikekeleyo, ichaza izinto ezifanayo. Akunyanzelekanga ke ukuba zilingane, kubuzwa nje ukuba ziyafana na. Masijonge ke ukuba sinikwe ntoni. Ekuqaleni ke sinikwe ukuba ngaba umbuzo wethu wokuqala kuthiwa abanxantathu bethu baze ngabanxantathu kuthiwa zii-isosceles triangles kuba kufuneke balingane. Ayisiyo mpendulo ke leyo. Eyesibini kuthiwa abanxantathu bethu banekona encinci, acute angle. Xa sijonga ke kwabanxantathu bethu zonke ezaa kona zincinci, nayo asiyo mpendulo yethu. Siye kwimpendulo yesithathu. Kuthiwa elinye lala macala kwabanxantathu bethu liparallel. Sabona ke ukuba ngaba ayikho ke nale, masidlule. Impendulo yethu yesibini ayiyo mpendulo esiyifunayo. Nempendulo yethu yesithathu apho kuthiwa khona oonxantathu kuthiwa khona icala lethu liparallel, sabona nayo ukuba ngaba ayompendulo. Kodwa ke phaya kude kuthiwa amacala amabini avumelanayo abanxantathu kufuneka ahlobane. Noko ke le into iyanambitheka, ayifani nezokuqala. Ibe yimpendulo yethu ke leyo yalo mbuzo yokuba ngaba amacala amabini avumelanayo kufuneka ahlobane. Le nto kuthiwa i-corresponding sides of a triangles kufuneka zibe proportional. Yile nto ke sithi amacala amabini ahlobanayo kufuneka avumelane. Sibe ke ngoku siwuphendule ke ngoku umbuzo wethu, sidlulele kumbuzo wethu olandelayo. Umbuzo wethu we-19 kuthiwa icala u-AC lilingana necala u-FD kunye nekona u-A ilingana nekona u-D. Sibhale ke le nto, sizobe phaya kwabanxantathu bethu. Kuthiwe icala u-AC lilingana no-FD, ikona u-D ilingana nekona engu-A. Umbuzo wethu ke uthi ingaba yeyiphi na inkcazelo efunekayo ukuze sikwazi ukuthi ngenene unxantathu u-ABC uyalingana na nonxantathu u-DEF. Siyabona ke ukuba sixelelwe ntoni ngezantsi. Make sijonge phaya ngezantsi ukuba ngaba sixelelwe ntoni na. Phaya ngezantsi sixelelwe ukuba ngaba icala elingu-AB lilingana necala elingu-DE. Ewe, kuba singakwazi ukuthi unxantathu bethu bayalingana kuba la macala anekona, kuba sinecala nekona necala ezilinganayo. Sijonge ezilandelayo apho kuthiwa khona icala u-AB lilingana necala u-BC. Lena ke into ithetha ngonxantathu omnye, ayisixeleli ngomnye unxantathu, so asiyo impendulo esiyifunayo. Siphinde siye komnye ke ngoku umzekelo apho kuthiwa icala u-BC lilingana necala u-EF. Xa ngaba ke u-BC elingana no-EF, sibe sixelelwe ngalaa kona ingu-D. Xa sinokuzoba omnye unxantathu onokohlula laa kona, ingasinika into eyahlukileyo. Kodwa ke noxa mna ndicinga ukuba ingayiyo impendulo, masihambe naleya yokuqala impendulo siyikhethileyo yokuba ngaba icala u-AB ulingana necala u-DE. Kuba nokuba ngaba sizamile ukuyicacisa ngolu hlobo lwam lokuba sizame ukumzoba ngolunye uhlobo, laa nxantathu ungu-DEF ayizikusinceda loo nto. Impendulo ke yethu apha kulona umzekelo kulapho sithi khona icala u-AB ulingana necala elingu-DE, ukuze siqinisekise into yokuba ngaba oonxantathu bethu bayalingana ngesizathu esithi ngu-side angle side. Sidlule ke siye komnye umzekelo. Ndithande ukudana ke yindlela ekubuzwa ngayo apha, kuba kukhuthazwa abafundi ukuba bankqaye kodwa bangacingisisi. Imbi ke loo nto, kuba umfundi uye ankqaye into ayoyibhala kwimviwo, xa ephuma kwimviwo akasayikhumbuli le nto ebeyibhala. Le nto ke mna ke ndithanda ukuba ngaba abafundi bakhuthazwe ukuba ngaba mabazicinge zonke izinto before baphendule. Yaye ke izinto ezifana nezi awuphinde udibane nazo xa uqhubeka nezifundo ze-maths. Into ezifana no-side angle side no-angle side angle baphelela nje apha kumabanga aphakamileyo. Kodwa ke masiqhubeke ke senze eminye imizekelo yethu, kuba ayikhathaliseki indlela endicinga ngayo. Apha ke sinikwe ukuba icala elingu-AB kunye necala elingu-CD adibana kwinqanaba elingu-E. Siyabona ke apha ke ukuba kubuzwa indlela ocinga ngayo yaye kufunwa ucinge kakuhle impendulo yakho. Apha ke kufunwa icala, apha ke sixelelwe ukuba icala elingu-AB necala elingu-CD badibana kwinqanaba elingu-E, yaye ikona engu-D1 nekona engu-C2 ziyalingana, nanjengokuba sibona ukuba bayile nto kuthiwa zii-alternative angles, iikona eziphakathi kuka-Z. Xa uxelelwa ke ukuba u-D1 no-C2 bayalingana, kufuneka uyazi ukuba u-AD no-CB bazi-parallel lines. Masiyibonakalise ke le nto phaya kulaa mzobo wethu ngokuthi siyibhale, siyibonakalise ngamaphawu yonke le nto ndigqibo ithethe yokuba ngaba u-D1 no-C2 bayalingana, yaye icala elingu-AB necala elingu-CD badibana kwinqanaba elingu-E. Uthi ke umbuzo wethu apha, ingaba loluphi na uluvo kule ingezantsi echaza ukuba unxantathu u-AED uyafana na nonxantathu u-BEC? Masijonge ke ukuba singaqaphela ntoni na. Siyabona ukuba ikona engu-4 nekona engu-3 ziyalingana kuba ziikona ezichaseneyo, ezaa nto ke kuthiwa zii-alternative angles. Gxebe ngukona u-1 nokona u-C, kona u-D1 nokona u-C2, aba bazi-alternative angles kuba baphantsi kuka-Z. Laa nto ke siye sithi iikona ezingaphantsi kuka-Z zii-alternative angles kwaye ziyalingana. Kuphinde kwakhona kuthiwe icala elingu-AD lifana necala elingu-BC. Loo nto ke isinika ukuba abanxantathu bethu u-AED kunye no-BEC bayalingana ngesizathu esinokuthi ke ngu-angle kunye nenye i-angle. Kuba sineekona ezimbini ezilinganayo. Ezi kona zimbini ke zilinganayo yilaa kona ingu-D1 kunye nalaa kona ingu-C2 kuba zingaphantsi kuka-Z. Siphinde sibe nalaa kona eziya zichaseneyo zimbini, laa kona ingu-A, ingu-E3 kunye nalaa kona ingu-E4. Laa nto kuthiwa zii-opposite angles. NgesiXhosa ke singathi ziikona ezichaseneyo ezizelene ngomva. Ziye zifane, kuthiwe ziyalingana ke ezaa kona. Impendulo yethu ke esiza kuyikhetha phaya ngezantsi yilaa mpendulo yethu yokuqala ingu-AA, ithi angle kunye ne-angle. Nanjengokuba sisazi ke ukuba kuye kuthiwe ngamanye amaxesha masinikeze izizathu zibe zithathu, kodwa ke apha ke sawunikeza izizathu ezimbini ezeza angles zimbini esinokuthi sichaze ngazo into yokuba ngaba oonxantathu bethu bayalingana. Sibe siwuphendulile ke ngoku nalona umbuzo.